BJP aparty kali pulote bangso a-scheme ke pipon thekthe. Jok le klem dam pam sitame lake ruling lo pulote lake ruling atum si longchot. Keduk le longle pharlu chok bosta kejok si kopine a-APHLC to a-Congress pulote lake laso scheme longlelo lake. Guarantee le. Uta jo, la chairman masi dak do nangdo dungklung lo. Nangli keduk longle phar krehini lut chok seta nangli jongsi BJP aparty kali pulo tangte Orunodoi nangpi-ikthe. La kachingthur asai lo ma? Lunsing Teron ke hai sonson BJP aparty kali pulo tangte netum ke voreng abasai sakori pi-ikthe pu. Lake ante development lo ma? Nelitum kipu abang ke keduk thomkep amonit lo pulo tangte lake jok aparty, jok aphan le kroi seta laphan ke pinangpo. Hala keduk ke party pen kacherap avedet ke, ahem an cholongle pulo tangte laphan ke ration card pinangpo, pi pulo pipedet ke. Pini dak Guwahati diak tha, Diphu Medical College along si kechelang langnoi. Komatne komatne ke ahem jok ta voreng abasai ave seta laphan ration card pipe, pi pulo APHLC apot. Anke keso chelanglo pulo tangte Ayushman card ave pu latum keso abill chipiji aphan tangka chipi aphan pilo, ahem hidi longle lapen chelong chenong chejor si latum chipi nai. Lake chingthur lo ma? Nelitum longle patta rongri pu itum ne pupe gente. Keduk aphan longle patta piri pu netum pupe pi pachetang non. Ta party pen phlakri. Lasi netum pudun. Lasi nelitum ke kachingthur aphan netum khangkhe. Lapen ha Biswanath Chariali along Karbi Student Hostel kekim. Lata nang-ekoi abang ke kachingthur amo keklem along acheksak pu mati di. Kim non. Ingdeng thom kali ingdeng pho kim non hadak. Ihum kali hum thom kim non hadak. Seta kuti isi ra lakh phokep adim along abang ke la aban hem along ingdeng si pardon un lok ma jut kuti isi tangka jut-etlo pu ke lake. Kroikre dak pon nelitum ta. Ha ta ha aban ahem thulang. Ningkan kep aphrang kekimtang ahem alongsi badun lok ingdeng si lasi kachingthur asai pu. La nelitum kroikthe. Ko-an ma tangka panong la kim peme non. Hala helo nelitum ahin pen puji ke. Tangte kejutsi karjulo sir. Ante la nanglitum sitame kachesongdun do la koila aphuthak. Koila aphuthak kopisi pupon? Koila aphuthak abang ke nelitum ahin pen puji ke lahelo. Lake sorkar pen bang aron pinchongtang dolo. Aron ateng pensi phur nangpo. Lapen la koila ke lake chingjokjelo ke mati. Lasi itum aphan kenangsot angdeng ansi lake phur nangpo. Lason athaksi arlong sangti punon ilitum sangti kiphur pu abang ta langroi langjeng nahok hechit. Arlong ta nangpo ke, akenangsot do ke ilitum hem kikim kadokave ta akenangsot do. Lasi akenangsot an abang ilitum phur nangpo, lapen en nangpo. Sitame akele abang chokchelo. An kechoson amamrang kelong abang lake siksak pu okran heno pu lasi. Sangti arlong koila sitame akenangsot an itum en nangpo lapen abat abang ke enedet nangpo. Lake dak kesong party dhorom alam ke lake vangvelo. Lasi nelitum ahin pen ta aron pinchong nangpo, akenangsot an itum phur nangpo, laso atengsi dam nangpo, lapen abat an abang ke lake ilitum khang nangpo, kachari charon atum tame. Lasi nelitum ahin pen puji. Ta, terus lo. Non labangso press meet along neli ahin pen kami yang tung lalo. Non tarik 21, labangso chiklo lo. 7 APHLC Foundation Day, ingdeng throksi labangso APHLC Foundation Day katalon along Karbi Anglong arat lapen Dimasa arat pangchun yang tung lalo. Nanglitum char asai le do seta halaso arni abang ke nangchetongdun vekji aphansi nangtum aphan nangchunri ponlo, nangtum channel hoi pen. Athema APHLC aparty karjap lake inglong akhei aphan si karjap. APHLC aparty karjap lake itum Hemprek apharman si karjap. Lasi komat abangphusi Hemprek nangvekji pu aning arlo pen kematha atum an ke labangso Foundation Day along nangchetongdun vekji aphansi nelitum ahin pen chunri ponlo. Athema ilitum jongsi ning isivet ave, ilitum jongsi iklaivet ave pulo tangte itum akemang adim an itum pele un-edetji. Jat punon itum Hemprek longvek nangji. Jat punon itum Sixth Schedule arong ateng pen kengkam chejorsi itum keche kebe aphan itum adim along pen alangtum aphan voter list abang amen thanvek nangji. Athe halabangso spirit abang ke Karbi Anglong arat abangphutin ta aning along pen chepahelo nangne. Pini arni Karbi Anglong arat aning kethe ta lahelo. Itum adet longri keche kebe atum nangcheraidetlo. Lasi latum aphan dak pen kapedamji aphan ke itum ron mai kechethur pen ke un-e. Lasi aron ateng pen kengkam chejorsi, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi, council along keche kebe atum aphan voter list pen amen ingthan vek nangji pu alam pensi APHLC arni pini arni anakengkam chior vangbom lapen Hemprek pelong vek nangji halaso kemang mesen atum vangbom. Lasi Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat lapen ke ilitum along nangchelangdun non Adivasi akhei atum tame do lapen ke Assamese Khilonjia atum tame do, alanglitum an hana chungrilo nelitum nanglitum hel channel hoi pen kadokave itum inglong arat akachesong along alanglitum tame kevangji lapen inglong arat do-an itum party dhorom chipupe pin pen thang ningso ninghi ave pin pen halabangso arni nangchetongdun vekji aphansi Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen chunri ponpe dikrim lo. La-anchot. Ko-an armu chetongpon sir, last. Nelitum non kelang ateng lapu homosti tin along pen itum birta chelong ateng pulo kejum nai ta 5000 ke pardeji puson itum arjulonglo lapen mane maximum si itum kipulo. Lasi halaso arni ko-an arat chetongji ma pu abang ke non te exactly abang neli pulote sitame itum lapu birta kecheng ateng pen te maximum itum 5000 armu kechetongji pusi itum birta lo. Lalo.